Nyomenda. Naki. Tebango. Beyond. Okay, currency is going to go. No, na bukan currency yo. Beyond. Ari ko rugora bunara tiganche. Ngori gitora kwanake. Mbona ko igore ko rwasi konyosie keire? Arari. Arari. Ono ko mbolo sina ya konyomete ngayo. Siekeire. Nchenga siekeru. Tokomera na riri. Ama tukarenga aire totanya kuomanera kuomera na pakarero. Matukata tondesa. Bose konya igo sieki. Aya. Na bwate chishuguri gete. Amangana naro na ringe kunya ukiri akire iga akeiga. Arafu ono mbone gandoche. Aya ndize kunya kuguswa iga. Lakini anyare liva iga no metengesa iga indise mpaka tokale bintu iga torigi nare kambuli iga ngombe iga bwe Christmas. Bwana ndio nilikuwa ninashughulikia bwana kana kore naro naki abaro yabirike keke nene sana pana kumirana ara rende tiganta are gocha ningo tare galende turagamba kera ngakiaro yelira matukata to baide na mange akorre bia ngete chirumo chikwarure asikwarure na ruba bukonye motuara ina rombia more chirumo yoko na kiko kwana buno muntu yani ukwana in parapos chokanga mangana street ose no manyete nga yokoro nche mindongo rungesa minaragia usoke ti ekinyoreke kyokora nokora kintu botuko woika bantu tomanye inki nakora te kinande nche saka nebe gwato konya komunyakana birabiu ne biai boko ira chirumu ningote te mangana tari ngani ngonte bete ose na maine ki konya kayosiekeire nchenga siekerunja ndikele ngoro chobona ndege nche konya ni siekeire okay igona tata bono ogotegera amangana kuruisi kora kini yenjali ngogotebi tuteti kontegera tare oroche tunabona nchengo kongaina tingo kwamini sengenche kwantebe tinga kingo chorondore ngwanya gocha igabona okete ningendera ko kwamini bona kore mto bya karatika konsa igabona sengencho na otebe tingo chande ngoro yebono tingicheti igabona iminete tuna inachita kora ebisagane binde ai no monto makora kwantari nga iminete nga kero tachita kondora nga nebisagane binde kwachete kora na maene konya nebisagane uri na birobyo okay ekero kwa roche nonde nebisagane ebyo nkyo tachire tonte ebi Ayubu wose ninganye tuira ne oerente buna kwerente okay igonkwando cha ebweka na maisa go karana ki uri na Ayubu osiekeru gosenga yaga siekeru osenga tinkonga inu igo kwamini amangana abantu bakogotebi spembwate nchanya kubatisha yangotebiga kispa obwate mete bone gabunandiga na bora nyoro yogotebeti iganta gete asenge njona roche tuna na chirega igana ye na chire na yenta gete ona tete atogosani na irinde ne ranyorere chance yoko bana inje kwara rengereira about that njabone kindengereti na busaka na bwata bange sana intime kinje na ngo kambegete karatiga na mangana ale sereriga inga Nyomenda karatiga mangana kya basubati kara kesa bwe inaki uyogotebeti inkiachire tukogotebeli bose senge nchama itenje ningwanchite aye kogendrete gogokora ibi bicheno bya goisiko gali okete tomanyire what if onyere bwe kanere nanganchite bona atete acha gwito moyo erinde neranyorere chance yu acha asende ninde no bwene iko yobona omwamene asa asori ebon na atete ni manyete taringa na bante bete yangotebiga nje kurumchaga iga mwisketa yo no meraniro tatika ibuka mwisketa yo no meranire nero tatika ibuka nande bunande kanya ko ngaina bari batakomanyeti aya mangana aga ndo siri tinteti kuoga tindi amatukata toka mangana na korosi yebon atatoka kwando Nyomenda mete nabo ora kai tuna mangana na korosiri lakini onyole naye naki ebati abo gutuku nkaite kana na gwerete nae ka urambiore at least na inje to kontegerera inje naki to kontegerera inje kuna historia nene kiere mwesi na mobweka ine tunsinje nango ebisa kwebya farao na mobweka ine ono farao bona yakuruira bono mumbeka se farao manyinga na ya farao bisa mwesi mobweka ine tabineri eyemo nebikoro bwe nebibweka ine koraiga jenaros yangataiga nori chinyomo chinyingi iskoga iga echiko sare ka sengenjo
abantu bagotegera amang'ana kuruisiko nchanya gusarika andani nendo konyora amang'ana torenteire arayo bwene muntu takugesi ekobwati lakini ngamini nje korumcha kinyoro muiskete ya no mero tatkai bwito na kinerete ire mpaka gaiga kwanza tingo kuamini pi sengenjo ekwantebe tinanaki ngochorondore mambia iri tukote tuomera niteritangani gwachi gocha itine ditukoria gatatu igo orengereti minkwamini igu torante biento kiamana kegonchi motu ingami no kuarenge mine yo egwasiekere tuororo ose ibose ngasike yukwa bwate nene mino gagu etari gokwala onosoka ino 10 minutes choko chondori yango tewa una tu atiganete iga baba kenda karwara actually nayo monyagitari ntegere ngisa na nchengo te nayo monyagitari bo aiwa kwani ra ya ntegere na nchengo te kankwa na nche story like usika inenga babo mino ruari ngike kasa rende ntegere ngote una musika inoro akarwara ikabidi muire Nyagetiara noje then from there nimekwambia naki akaron nairana ngansarende kuligia mangana igalende ike numeta mangana Yesu kunali abantu batagitekega mungina natetekega tata natetekega abana into bono ikabidi ndakorana nabarabu ndio nyole chinsa chiri bono chiago onda tari gutosumbwa nkware gocha no marogoba buna kwa narete gocha oche marogoba oruterige na kwerende tukerama nsoke sikonte binga kikakimanya baba arwarete ntogocha kuomera na rero tochitomera nenga kiene na bonkwelewa lakini bono ndokire igo injinkin komanya kegenderete umete okay na kinna chire bono gaiga nkweresa bunero umete bunande iga empango nkobangirete by the way empango gete umanye empango nkobangirete walai pango yao ya tiga akanya ko banga soko banga gochi ngami empango nkobangirete mutuga iga baboli mondete yonya kokokorera gento planet kokokorera sawa no igo na kintete ombangire suku kubona umanya gukwabe nakiki bono ukisango kwanera bono naye gukuira mangana manga empango mbwato mutuga iga yabo nasayima mbakunyanja baboli maiga bakunyanja ndaibo ngobona bwana terete yangeri waterete yanga ikina kore terete by the way lakini nanye ba nyomba lakini toko aiga nko nitakwambia venye utaipata sana lakini nandi ne bikoro to open lakini nandi na marashi singe nje ndo kwante betine ipindi lakini nandi amarashi yanga ne open lakini nandi alafu nteto choende saruni uminu bia niko minire bobe unanye korre to ronte metiga mbuyo lakini ara fote ngaminu buya yani ominu ya dendrende ye Christmas kigesa bono ga bono kurubone mpaka Christmas yakonyoriga nda ye binkora butabire lakini nteta bono Christmas orekane orumuni orenie sawa bono ngarende aba yange yu ntete kobeke yanga gete naro chirugurugari mwesika oriona niyo kwandugurugari changa kwa buna kwatire mbuka yanga ora changa chia ngurari nara lyo konchanga oko urangamia saba baskati ngaro naro chagari naga topwaga yaiga ya saba yo karanga ye ni saba iga tire rende ngore bunne mechinda ni saba bokongwe mi saba ne ni saba bono echine chibese chinge ono mete mi saba echiwe chine chibese chinge mete ne chinge bono bose karachi ngari bono mete karanga tegara buna nachete mete nachete ne mesige menge bono credit card kiane ya tegara tase pagi ya airport ekiningi yokwenda tu na wokwenda supermarket baswapuga ba tuwese chiri kwakora shopping yali chiana chu otari wakana cash noroje bakuna chukuru kadi bono bikatikara airport kadi gase pagi yabwate mesige ndega chikatikara ororo bono batete mpaka ngakane tax ngore clearance arafu bamanya kubiririza kiningi bono name yani kero kwa chire ne mesige menge naero igutigara back arafu banyakora clearance baranye scan bara mesige ye mbiyere bintu bya mbi gusira ya igari tora shua dinaki ebintu byago after 1 week nali bono
uko ba address yago babituma bune parcel bono card yiwono no yatigarite mali alafu umete nachite ne chibestinge sana chidora chinyinge lakini umete bono chidora bono chidora chimbaka uchire bengi chionchoru chibe chia Kenya kira chia Kenya umayanza uchitumia noche bono umetombo chibe chinyinge sana bono na kioroche ono ntara kwara batabe ko rukaringo no bachibe chinyinge maboro na kingi gesa kunya kuomana na kekyo na ngote na kimpango mbwate ya guchi mutuga iga ren pango etemenene sana ono mete ekara njiri chibesechi etugocha kwenda naye kigutagete na kiugo kuira yani kiri kionsi kuchora na kekyo kera umete mbwate chibese noje ono arafu chipagi chene chako iru clearance mesiko yani on speak ya chire sawa ono ditukori ngago compromise ende ba umino ka gocha kurwara kwacha kwanta mapema nga babo ruwaji tari ngoko kanya mpaka matukata to wiki era kumetinga igwa chie to kumina kina chiriga alafu yange irenda bono kinanye ba ntange kwenda garende mko bono kimbura isire gocha mambitigaye ochondetere mbe erare twendaye kera kumere njera nabo kuli ni pipiwirana ya yegaki mapema mbe erare terenga bado twendaye no tai onde tai mimi basokira bone ya bonongo te oikaigaye otine na isko sese chino nchisiekire metumu bati chisese chimbe sana bono kindoro na chisese chirakuro apa twendaye iga chideka ibere irana sawa bono okonyere likucha para twenda kongombe